I say una dey see say like this, like this, dem wan just destroy Osimhen career for us. Whether na the club wan destroy Osimhen career or whether na Osimhen wan destroy whole career o, I no come even know which one to talk again, because if you look am from one side, Osimhen knows what he's fighting for. But na wisdom dem take dey fight. Oh boy, everybody beg Osimhen tire. Everybody, the whole Nigeria Chelsea fans dey tweet. Everywhere on Instagram, dem dey make sure Osimhen go Chelsea. Okay, people wey no be Chelsea fan dey beg am go Saudi Arabia. Go collect your small thing for Al Ahly, make you know say you hold your side. So that anytime we see you, we go dey disturb you, say, "Give me 1 million there." Because you cannot be collecting that kind of money for Saudi Arabia. Make you see boys, make you no bless us. Osimhen no go Chelsea. As I dey talk to you, dem don close transfer window. Transfer window don close now. E don close. As of 11 o'clock Nigerian time this night, na transfer window close because England dey 1 hour ahead of us. Now the question is, what really happened? Osimhen dey play for Napoli. Napoli say dem no want am again. I no know wetin the boy do. Dem say dem no want am again. Okay, I get idea of wetin he do sha, because that one too stubborn. But all his youthful talent he gave to Napoli helped them to win the league for the first time in 30-something years. Napoli say dem no want am again. Napoli don go sign Lukaku. Chelsea say, "Come." Osimhen say, "How much you go pay me?" For Napoli, dem dey pay am 10 million euros every year. That's about 800,000 euros per month. Chelsea say they can only pay 4 million euros. They want to divide the salary more than half. They can only pay 4 million euros per year. Now they go offer another 4 million euros in bonuses. If Chelsea go Champions League, they go give her 2 million euros. Then the goals wey they score, another 2 million euros is likely to come out from there. Osimhen says an insult. How me when I don dey collect 10 million euros go come here now, come dey collect 4 million euros? E no gree go. Oh yeah, the plan now na to go Al Ahly. Al Ahly is offering to buy him from Napoli for 80 million euros. Napoli say they wan collect 85. You no want the player, sell am now, now dey delay because of 5 million. And Al Ahly is going to pay him 40 million euros per year times four of what he's collecting in Napoli. It was a win-win for Osimhen. Since he dey grow up now, they talk say Drogba na a icon, yeah, Chelsea na a dream club. You don get the opportunity now. You say salary too small. Al Ahly now wan give you money wey nobody don see for your full state. Your Napoli no go sell you. Now, Napoli don sign Lukaku. Al Ahly don sign Avak Tomi, abi na wetin be name. Transfer window don close for Chelsea. So it's likely that Osimhen is going to be training on his own outside the pitch, outside the club. How many 25 years old boys you don see wey no get club? Which kind of problem is this? Osimhen, if you just sign that contract for Chelsea, everybody was begging you. If you just sign that contract, if Mbappe can leave PSG and go for a reduced salary in Real Madrid, this Osimhen, you start stubborn o, make we no lie, the boy is stubborn. He's stubborn. He don show us say he's stubborn. I'm not totally blaming him, but wisdom is profitable to direct. If Mbappe can leave the high money that they pay for PSG, go collect wetin he like, collect wetin dey Real Madrid, because that's his dream club. You could have done the same thing. Do you know what it could have been if na Osimhen sign Chelsea? If for, hey, now if for don replace Drogba there, all the Chelsea fans for Nigeria for the ball tomorrow, they beg am tire. Transfer window don close. No wahala, say make I come talk now. Osimhen no get club o. Osimhen no get club. Saudi Arabia now, their transfer window go close on the 2nd of September. Maybe you go see another club wey wan sign am there. Oh, Osimhen, African best player. If you wan leave money, leave money, play for Chelsea. If na money you want, collect money, go Al Ahly. Well, that one no be fault. Na that Napoli, that Napoli wey dey do like winch. And these people, they are very ungrateful o. Upon all what that boy did for them. Nowhere no take score, use nose, eye, teeth, ear, take everything eye take score. See the way they treated him. Even when he was scoring, they don dey treat him anyhow. After now, you go say that Nigerians dey ungrateful. You dey see Italians? You dey see there? Ah! Na ogun idile na be this one. Ogun idile dem dey do person for village na be this one. No wahala. We pray something good come out before September 2nd, where the Saudi Arabia transfer window will close.